Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya National Education Board or toroftún aiyóre añára Mosigái Zamtolir ekkán kemfor mazé, iyanor mazé ekkán noiya gorí eskulore kayem gorér koumi bannar board or toroftún. Añára onora muntún beca beci murubbi ókkol ar ustad ókkol, héndilla alem ókkol asé. Añára kessú nosihati hísabe añárar ziín niki báiyain ókkol ar bóinain ókkol fonná goríbolla buli óre erada gorí óre asé, era aiccé de asé, ítarare kessú nosihati hísabe añára huzurottu zani saiyum, añárar muhaddes sábottu, tóile añára aiyí beggúne huzurore estekbal gorí. Assalamu alaikum. Beca beci cúkuriya, hás gorí óre. Abas zodi cúno dóri gile onora hocto gorí buzíbolla buli óre ar fúnibolla kucíc goríba. Tóile añára huzurottu añárar ziín niki báiyain ókkol fonná goríbolla, añárar hás gorí Rohingya fonná goríbolla buli óre erada gorí iyót mazé ekkán eskulore kayem goijjé, añárare kessú nosihati hísabe onora hoibolla buli aroz gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há. Beci din fore añára Rohingya báiyaindóttun Rohingya elómore cíkaibálla, cíkibálla, ar añára Rohingya yiánor zoriya faida uthai fariba. Engori añárar yiánor maze aijja cónibar fán asé. Aiccé, hozorot ókkol aiccé. Ítarar hás habar dekílam, beci zor asé, cóuk tarar bútore Allah taalaye foida gorí diyé. Te asiyóte añára yó zeddúr fari Allar uore bórosa gorí, e mojlisor maze boiyóre kessú hotá hoóidde, kiyór sombonde, e Rohingya elómor sombonde, onora zeddúr faro, ze zeddúr faro, heddúr tayin modot goríba buli, yián añára beci acá goijjí. Allaye añára beggúnor dilor maze hedayot douk, ziyánor zoriya añára Rohingya ókkole Rohingya elóm cíki nizor decót, nizor solasol óite kúla hále beggúnor maze hé ciz ínoré estemal gorí fariba. Yiánor uore añára beci, ó Allah, tor hañsé añára foriyadi ar ki hoitó gele, añára Rohingya báiyainde ze keda Rohingya elómore corca goríbolla buli tara sá, ó Allah, tui yián maze tara gorór de ham yián maze ítara furafuri mukammal bábe gorí faranor toufik enayet gorí de Allah taala. Allahumma. Huzure cóuk uçiyóre, nizor zubanor cóuk uçiyóre, nizor koumollai sinta edde ar fikir goródde zetará niki Rohingya elóm loiyóre hás gorí mehénot goródde asé, hítarar arzu ar tamanna, hítarar jozba ye dekíyóre de asé nizor sókor ar faní rakí no fare, nizor koumore. Héndilla cót cót bosór age tará zulum gorí aiyér, Bormar zalem koum lóti loiyóre, military government lóti loiyóre zulum gorát asé, kintu añára dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar goilleyó honó torika loiyóre añára zalem ókkolor zulumottún basi no fari. Kiyólla no fari de, murubbi ókkolottún añára kúlasa bábe zani, hétolla buli óre hondilla gorí añárare zulum goríbo, keén keén gorí añárare maribo, añára keén gorí baccum hoódde jiníc ín no zani de, hétolla buli óre añárare zulumot maze cíkar gorí óre tará rakkíl, hámica zulumot añára cíkar ói asé tákitam. Añára murubbi sábottún, añára muhaddes sábottún kúlasa bábe zani faijjí de, añárar zuban loiyóre zetará niki mehénot goródde asé, ítara yattún aró bec gorí mehénot gorí, zeén niki añárar koum ókkol andáijja duniyar maze fori giyé, ítarare fohóror duniyar maze neelaiyóre, duniyar maze zeén niki sóore híyore, duniyai edde ar ahérot duni jahanor maze kamiyabi hásil gorí faribar goríyore, añárar koumore elóm dibolla buli óre fottí ekzonor hañsé aroz gorér. Ar huzure ze hotá gín niki onorar muúntu pec goijjé, ín beggúnore tabiz hísabe banaiyóre nizor muúntur zindigir maze apply goríba buli de asé acá gorá za. Añára tuáñra ehón, añárar uggwá házi sábottún kessú jiníc ore zani saiyum, añárar eskul yiánor sombonde, aró añárar koumottún elóm hoóde íba hondilla zoruri hoóde jiníc añára, añárar házi sábottún zani saiyum, tuáñra zodi házi sábottún íba forisoy zano zodi gele añára beca beci kúci ói. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allar bek cúkuriya. Alhamdulillah, aijja de asé, beci manúic de asé, alhamdulillah, beci asé, alhamdulillah. Rohingya fonnar kessú program, alhamdulillah, Allah añárar bawar beci alem hozorot ókkol añárar muúntu asé, alhamdulillah. Añí foila cúrut manúcor cúkuriya goijjum, ze manúic gín asé, alhamdulillah. Rohingyar fonnalla ze manúic gíne fikir adde goríyaré aijja gún diyé, Allar hañsé beci cúkuriya goijjum. Toi alhamdulillah, añí elan de Rohingya, ya, toi alhamdulillah, Allah tarár hañsé ze ham gorábar, yar mazé Allah asé, hár októr mazé Allah borkot douk, tarár hamanir mazé borkot douk. Toi incállah, onorá beggúnor modde asé, mani ki hoóde asé, manúic inor hamani adde, hár cizor mazé borkot dibo, incállah, koumi hamor mazé tará beggún taawun adde beggún gorí faribo. Añár hotá eddúr niya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára ehón arógguwa uzurottún kessú zoruri ziníc ókkolore zani saiyum. Añárattún fonna hoóde íba hondilla zoruri. Rohingya koum ziín niki asé, ín aite aite berat bazi giyé de hétolla buli. E ottó íbat mazé añárattún fonna zoruri hoóde yían hondilla zoruri. Yíanore añára, añárar uzur sábottún bála gorí dase zani saiyum. Salam. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله تعالى في كتابه المبين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى في آية أخرى أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. إلى آخر الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, aijja cónibar, añárar biyan kemp Fundara Jamtoli Madrasa Madinatul Ulum ma Tahfizil Quranul Karim wan Nurani wa Darul Aitam. Añárar madrasar mazé añárar koumi fonnar boardor torfóttu, khususan añárar zuban, ziyan añárar Rohingya fonnar zuban asé, e añárar Rohingya koumir boardor torfóttu añára uggwá ejlas kaim goijjí, zibar mazé añárar elakar muhaddisine keram ókkol ar muftiyan ókkol ar ulamaye hazrat ókkol añárar mojlisor mazé házir asé. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya, añára kemp Fundara Jamtolir mazé aiyóre añára ekkán madrasa Rohingya koumir torfóttu, añára Rohingya koumir boardor torfóttu ekkán endilla iskul, yáni forafori goríbolla, añára zubanoré cíka cíki goríbolla ekkán mouka faiyí de. Sobse ti Allah subhanahu wa taala ze bái ennúne añárar e kemp Fundara Jamtolir mazé ekkán forafori goríbolla mouka gorí diye, iskul gorí diye, e bái inor cúkuriya gorá zar. Fúañti fúañti ar ze bái ennúne e koumi fonnar boardor mazé taawun nosrot gorí aiyér, Allah subhanahu wa taala itarar mal doulotor mazé, hayator sehétor mazé hub beci borkot douk. E óite añára óite loiyóre añárar ane wala nosol ókkolé endilla ta kiyamot dór añárar zuban ibáre forafori gorí, cíka cíki gorí gorí endilla duniyaittú zai faribólla bekkúne toufik ata formok. Endilla aró zedún yar baade añárar halal edde haramor forisolla, ziyan añárar Kuran edde hadis, Hozrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taala ze din loiyóre mobus goijjé, yián ore muúntu di Kuran edde hadisor etteba gorí, Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore duniyaittú zaibolla toufik ata formok. Ar añára zedún asatiza keram ókkol así, endilla Rohingya boardor endilla teacher ókkol así, student ókkol así, añára yó bekkúne añárar koumi fonná, añára khususan añárar zuban buli buzíyóre, añárattú muúntu aibó de, aibó de októ yiánor mazé añárar koumi boardor fonná ibá añárattú laibó de hotá gán buzíyóre, bekkúnore cíkka dibolla, be cíkka loibolla Allah subhanahu wa taala toufik dan formok. Amin. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zoruri hotá ókkol añára uzurottún zani faijjí. Añára zodi elóm forit dóri gele, héndilla Kuran edde hadisor zani faijjum, yáni Allaye ki hoiyé ar nobiye ki hoiyé, duniyar hál haliyot ókkol aró añára zani faijjum hoóde jiníccán añára huzuror mubarok zubanottún beci cúndor gorí dase, special bábe onorar muúntu fec goijjé, hétolla buli añára beggúnottún fonná hoóde yián zoruri. Añára ehón ar uggwá huzuror hañsé zaiyum, añára íbattú kessú jiníc ókkol zani saiyum. E madrasa, ena Dhakot ekkán madrasa asé, madrasa yiánor muhtasim sáheb, íbattún zaniyum de. To añárar Rohingya zuban zibá niki asé, híba zodi añára foridde óite gele, añárattún ki ki faida óde jiníccán huzurottún kúlasa bábe zanibálla sai.